Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo bunda semuanya, apa kabarnya nih hari ini? Semoga senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bunda. Nah, tentu ada kekhawatiran tersendiri ketika si baby kita tiba-tiba pilek ya, padahal secara usia masih 4 atau 3 bulanan ya. Mau dikasih obat juga takut dengan efek sampingnya ya. Kemudian mau dibawa ke terapis, lagi musim pandemi seperti ini sangat mengkhawatirkan sekali ketika kita mengajak si baby untuk terapi ke rumah sakit atau ke terapis ya. Nah, lantas apa yang harus kita lakukan bunda? Ya, kita di kesempatan kali ini akan coba memberikan tutorial cara terapis dengan menggunakan infrared seperti ini ya teman-teman ya. Jadi fungsinya ini untuk menghilangkan dahaknya yang ada di dalam sini ya si baby kita. Nah, kita akan coba seperti apa sih caranya. Yuk kita lihat. Kita perlu kasih mainan supaya si babynya anteng ya. Oke. Untuk menghidupkan lampu seperti ini ya, on off nya di belakang ya, LED seperti ini, on off nya ada di belakang sini. Kita putar. Oke, kita terapis ya, sambil kita nyalakan. Nah, upayakan si dedeknya ini dalam kondisi anteng. Hei, kita terapi deh biar cepat sembuh ya. Iya. Nah, setelah kita terapi seperti ini, sambil kita pijit-pijit punggungnya ya bunda. Kita pijit-pijit punggungnya. Jaraknya jangan terlalu dekat ya bunda. Kita tepuk-tepuk punggungnya ya, jadi sekitar punggungnya sini kita tepuk-tepuk ya. Ingat tangannya seperti ini ya. Kita tepuk-tepuk punggungnya. Iya, biar cepat sembuh ya dek ya. Iya dek, biar cepat sembuh. Hindari sedini mungkin ya bunda ya untuk memberikan obat pada anak usia dini seperti ini ya, karena bisa menimbulkan efek samping yang jauh lebih parah lagi. Jadi kita bisa melakukan beberapa terapi ya seperti ini dengan infrared seperti ini ya. Kita tepuk-tepuk punggungnya seperti ini ya, sambil kita tepuk ya biar anteng. Kita beri mainan. Halo, semuanya Mabin. Usahakan tidak terlalu lama ya bunda ya, karena ini panas ya. Jadi sekitar seperempat saja sudah cukup ya. Seperempat jam itu sudah cukup, 15 menit sudah cukup. Apalagi di musim pandemi seperti ini ya, sangat sangat riskan sekali ya ketika baby kita sedang batuk pilek ini. Cemas sekali tentunya ya bunda ya. Jadi usahakan dia posisinya juga nyaman ya. Sambil kita pijit-pijit punggungnya, kemudian udahnya sedikit kita pijit-pijat ya.
supaya lendirnya bisa keluar. Dan setelah nanti kita lakukan pemijatan seperti ini ya, baby tidak diperkenankan untuk menyentuh air dulu, dia tidak bisa, karena air dulu sekitar 2 jam setelah terapi. Anak-anak atau baby tidak diperkenankan terkena air ya bunda, jadi mandikannya nanti dulu. Kita ganti posisi ya, kita ganti posisi ya. Kita bisa melakukan pemijatan di arah kaki, kemudian di sini bisa kita lakukan pemijatan ya, sambil dia masih kita berikan sinar ya. Seperti ini. Karena udah tengkurap, kita tengkurupkan sambil kita tepuk-tepuk, seperti ini ya, sambil kita tepuk-tepuk seperti ini punggungnya. Jadi seperti ini tepuknya, pelan-pelan aja ini ya. Seperti ini ya. Oke. Kita pindahkan posisi baby. Ini kita tepuk-tepuk ya, mulai keluar keringat ya. Kemudian kita melakukannya juga tidak hanya sekali ya, kita harus cukup intens ya ketika si babilnya ini sendiri belum reda ya. Bisa seminggu 3 kali ya, sampai batuk pileknya mulai mereda. Kalau teman-teman tidak memiliki sinar infrared seperti ini, teman-teman bisa di bawah sinar matahari ya. Jadi nggak perlu khawatir ya bunda, kalau tidak memiliki nanti bisa di bawah sinar matahari, kita tepuk-tepuk seperti ini. Usahakan juga jangan terlalu siang ya, jadi masih masuk kategori sinar mataharinya bagus untuk anak-anak gitu ya, antara jam 7 sampai jam 9 ya, berjemur di bawah sinar matahari. Oke bunda, itu tadi ya adalah cara untuk mengatasi atau memberikan terapi pada baby kita ya.
Jadi untuk bunda semuanya yang belum klik like, subscribe ya, boleh juga share ya, agar selalu mendapatkan pemberitahuan atau notifikasi ketika saya mengupload video. Oke, setelah kita terapi seperti ini ya, usahakan 2 jam tidak terkena air terlebih dahulu ya. Baik, terima kasih. Semoga senantiasa Allah limpahkan kesehatan, Allah limpahkan perlindungannya kepada kita, dan Allah hapuskan pandemi COVID-19 ini dari muka bumi kita tercinta. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.